Chun an Aimsir Chaite chuma, ní le duine agtach sé bhuachar an bhorm den bhríthar a úsáideann tú le hordú thuirta chun amháin. Féach físeán 27. Siúil, hiúil mé. Bris, bhris mé. Cuireann tú D ribh bhríthar thosaíonn ar chuta nó ar F as cuireann tú sébhú ar an F. Ól, dul siad. Imi, d'ime sí. Freastal air, freastal mé air. Dinan tú an rud céanna a gás bríthar sa Chéad agus Dara Réimniú, ach tuair faoi deara an difreartá idir an Chéad Réimniú agus an Dara Réimniú sa Chéad Farsa Ulra. Cuireann tú AMAR nó EAMAR le bríthar sa Chéad Réimniú. Thógamar, chahamar. Cáilann tú an AIGH nó an IGH as cuireann tú fada OMAR nó fada OMAR le bríthar sa Dara Réimniú. Cheaníamar, dimíamar. Má tá tú gur ceiste chuir san Aimsir Chaite, úsáideann tú air leis na bríomhar rialta as cuireann tú sébhú ar chunsan. Ar bhfuil tú le muréad riamh. Má tá tú gur freagra dúilteach a thuirt san Aimsir Chaite, úsáideann tú níor leis na bríomhar rialta as cuireann tú sébhú ar chunsan. Níor cheanna mé an talbhaim sin go fóil. Má tá tú gur ceist dúilteach a chur san Aimsir Chaite, úsáideann tú nár leis na bríomhar rialta as cuireann tú sébhú ar chunsan. Ná chuir tú an litir sin sa fust. Tuair faoi deara nach gá furanam, mé, tú, sé, sí, etc. a úsáid as tú a tuairt freagra dearfach, yes, nó dúilteach, no, ar cheist san Aimsir Chaite. Bíonn sé mícheart a lehéad a úsáid de ná. Ar it tú na seachládí go léir. Di, tá bránarm. A thóg siad mór an triblóide. Níor thóg, bhí siad an chiú na mbliana. Dina a cleachta beag anois na rialacha seo. Tuair freagra dearfach agus dúilteach ar gach ceist. Ar chuochna tú an aiste sin go fóil. Chuochnaí, níor chuochnaí. Ar thaithin an scunáin leat. Thaithin, níor thaithin. Ar imime siomháin ar maidin. D'ime, níor imime. Ar rág tú rais an leabhar sin. Dág, níor ág. Ar cheol sibh an targad sin chuig máire. Cheol, níor cheol. Ar áir tú do chud bia fós. Dárda, níor árda. Ar chat tú mór an amann sin. Cha, níor cha. Ar bhua siad an cluiche. Bhua, níor bhua. Ar hepart sa scrúdú. Hep, níor hep. Ar bhfuil tú le sorcha go fóil. Bhfuil, níor bhfuil.